nø 150 nǿng shvt shvlá taq nø wedø shø̀gø mvme dèzaq lvbán là íe. Wedø í we taq lèga màvl yv̀ng í nø wedø gvm lèga sha we nø màvl í lv́m dv́ng dø bvtø nø mvzøng ò nø kagǿ wa daq mvzøng yà. Ngàí gø lèga mvshá ngà mvzøng. Í we ang nǿng ò ngà shvt shvlá nø mvzøng ò. Í we ngàmaq rvgaq nø wedung wedung svmaq pvng kvt dø yàng ma. Ngàmaq dung nø yaqdø̀ng 10 nàì jv́n 11 dvgvp maq mèyøp cøp lúì. Dv̀nggú yøp dv̀nggú gì daq dvgvp kèní muqci muqkàng wa nø. Weyv́ng kí mvná mvgà shø̀ choq nø weyv́ng kí wedø shø̀ choq yv́ng kí nv̀mnv́ng vshø̀ nø wedø weyaq pò íyá íyá chøp gá shø̀ choq. Í we tiqmv́n shø̀ nø nø shvt shvlá 18 ní íe gø wae. Tiqmv́n nø shvt shvlá 22 ní yàng dø gø shø̀ nø kalòng dèng má gø mvshang lèga taq màmzøng yàng. Í we shvt shvlá taq nø íe. Wedø í we taq nø vkung mvrù lvdv́ng dvshvng pè nø vdvl yàng. Gùngré wa we gø màe. Wedv́ng yá nøng vlé ke wedø nv̀mnøng shè yàng wa we gø mvshø̀n dá rò we tiq lòng. Nøngmaq Rvwàng móng wedø tuq yàng. Weyv́ng kèní nø vkung cè vkung mvrù tiqcè tiq mèyv́ng tè nø Adam lóngká wa wa shv́n vnù. Vbá gø màe wedø tìrø ní wedø shvmv́ng bà kènø. We yà taq wedø svng wedø wedv́ngte mv́ng aq ní wegǿ màlaq ní wa we nø mvtá yàng. Bà rí gø wedvgvp nø wedø yukdé rì gø gvzà byaq we. Yukdé rì taq gø tvnv̀m zv̀rì pàrì pà nø pàrì wedø gvzà byaq yàng. Wedø rì taq mvnoqshì shvngbe be yàng yàng laq dø̀ng í. Wedø yàng dvgvp nø tvnv̀m dvzø̀ rò nø adø adø íe wa rì shø̀n wedø kvt nø. Weyv́ng kèní nø Gvray Gvsvng í nø rvgaq gvyaq nø saqnaq nø wa we nø jø̀ngjǿng ni taq rvpè íe wa. Weyv́ng kí mvnoqshì rì, vjì rì, dvgòl dv̀mshà rì, dvngøp rì móng dong rì shvngbe. Weyv́ng kí noqpv́ngshì yàng Rvwàng shaq rì. Vpè gø mvrìng vjì íe nøngmaq rì dv́mà yàng. Í we taq wedø yv́ng kí noqshì nø mvrìng vjì rì shaq rì shvngbe wedø yv́ng kí noqshì kvt 1958 nǿng tè nø mvrìng vjì móng du svng shaq rì tiqkvn shvngbe nø noqshì yàng í lv́m dv́ngte íe. Tiq gǿ laq gǿ cè wa mvnoqshì. Weyv́ng kí noqshì yv́ng kèní nø vlùlàng shvlē nø shvngbe noqshì nø. We 1954 nǿng kèní noqshì we tvrà vshø̀n lúngò kvt nø 1980 nǿng høq nø nøngmaq noqshì tvrà taq gvzá nøt shø̀mlv́m dø noqshì yv̀ngshá wvng ngàí kvt dvdvm rǿn nòe. Kvt nø kadø shá má wa nìnø noqshì bǿshà kí nø lèga rì gø røsháì vrūshá bǿshà kí nø ku rvgaq wa rvgaq yadø íe vdí wa rì shv̀ngkà gø táì. Kvt nø vgō mvcì gø me gø mvme vtánv̄mshà. Dvdvm we gø gvzà vtánv̄mshà. Wekí nø dvdvm gø gvzà rǿnshìe. Wedvgvp nøngmaq Gvray kaq kadv́ngte høq vpǿ svre yv̀ngshà ma wa nìnø noqgú nø lvbán shø̀m yaq, lvbán chuq yaq, lvbán nì ní rvtø̀, lvbán nì dø̄lv̀m wedø kuí rì nø tiq rvtø̀ gø ngà dv́ng pvng krvt daq nø wa dø wedaq tø̄r a dø dvdórshì nø wedø dì a. Gvzá bá lè noqgú svng we wedvgvp. Wekvt nø rvmá kí gø we noqgú mvzíke bǿ yé wa nø mòng tiq yv̀ng we kí shvtú jì dø tó ló rvmá di gø wedø kuí nø 1950 nǿng kèní 70 nǿng 80 nǿng høq nø nøngmaq Rvwàng ré Gvray kaq nø tvrà nø gvzá mvrøtlv́m mèdø yv́ngshì. Vlu lang shvlé gø kà mvtá wa we màe. Shaqré shø̀mré shaqré rité wa noqshì bǿshà kí nø mvrìng rvgaq nø mvrìng jì vl nìgø Mvyv̀ng jì rì gø noqshì rì wa waí kvt nø Gvray tvrà shó rì waí rvt nø kapv̀n mvrìng toq daq wàlv́m nìgø bv̀nlì roq shúzv́m shú rì nø tiq nònggùn wáshì. Wervtnø Gvray tvrà nvng vbóng vtoq dø vchøp dø wa waí. Mvrìng gaq wedø shvlké nø gvzá mòngzø̀l dø wedø shvlvtshà we íe. Wekvt nø vsvng svng Adam mvgvm màshvla dø shø̀nlv́m nø dvgoq we bv̀nlì wàlv́m nø vtv́ng Israel yà noqshèrì shvngbe. Wenila Gvray kaq bál nø kv́m yà ngì wenila ngàí dvdvm lóng nøng gvzá mvrøt nø kvt ngàí. Dènila ó nà dø paqsúng paq baqtv́ng kaq íe. Dènila nø noqgú di nìgø kàrcè toqnøng gø mvrà we. Mvrà laq pv̀ng dó we. Noqgú svng mvbá lì. 1980 nǿng høq nø gvzá bál yv̀ngshà nøngmaq Rvwàng rì. Weyv́ng kèní nøngmaq Rvwàng dvcì kèní Gvray kaq tété pǿsè we 80 nǿng høq we vdung dø nø nøngmaq Rvwàng cèrì 10 dán ong we bweq lú nò we nø 100 200 gǿ høq wedø léshìá. Wedø léshì we taq vzúyaq bv̀nlì wa we gø mvme vl yà. Vzúyaq rv́m róng rv̀m taq í we té kaq lu làng shvlē nø vzúyaq bv̀nlì wa mvleshì. Wedø jàgv̀m zùng té lúnlv́m lúnlv́m wa wa ke pagv̀n rvgaq mv́yshú rvgaq di yv́ng kèní ngàí shá ngò dv́ngte paqzí mì nøngmaq Rvwàng cè paqzí bweq lú nò pèla mv́yshú rvgaq gø vní 30 gǿ shì bøì. 1984 nǿng kèní nø ganyaq we gø vlù làng shvlē lúng. Kø we mvrìng vdòng gaq kø we kà kø we nvmlat nøngla nø kà kø nø gvzá bø̀n lù yà. Mèpvng nø udø udø nø vzá rvgaq kì vbǿrì kø vmò waqrì høq kø kè høq udø gvlashà. Weyv́ng kì gani yarì í nø weyv́ng kèní ya 2000 nǿng høq nø gani ai wa nìgø kø wa nìgø laq laq yadv́ng pè mvnøt daq høq nø kàngte nø mø̀í shvngøt nø dv́ngì dv́ngte íe. Kà gø mvtàì lv́m dv́ngte nø mø̀í. 2000 nǿng kèní nø vdè cè lv́m nø mø̀í yà vlù làng shvlē. 50 dv́ngte nø gani yaqe nø aqe angpè mèshøng kà mvtà angpè mèshøng nø angpè mèsvng cèshì wedø í we nøngmaq Rvwàng rì dòng taq gvzá wedø pvlacè dang gø gvzà nøn lóngshà we nø. Yv́ngkí nø vlù làng shvlē taq í gø gvzà jú mèzí. Akvt téwa 2000 nǿng kè 2020 nǿng dòng téwa Rvwàng cè 50 dv́ngte nø rø màshvla dv́ngte íá. Gani ya wa í wa lò te gvzá nøpshø̀mlv́m mèlè.